na si ina. Bako sa nang ina kan nagkakapira. Kundi ina man niya to gabos. Sa tao kan pagkaka
Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peñafrancia, near and far. This is Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peñafrancia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peñafrancia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes, and she became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting, and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peñafrancia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peñafrancia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a concrete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to All, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with them. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all. I
wish you all a meaningful celebration of the Novenario and Feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Suene vibrante el himno de amor, entona tu cuerpo con tanta emoción, patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra verdad, patrona del Hijo, del Madre de Dios.
Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awiton po niya to an awit sa pagpuon. Pagsulsolnin kasalan, kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaherakon. Nagmamawot ako na daina magkakasala kiraray. Sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa muman na ina. Amen. Maluhod para sa pagpamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmawot kang Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya, an itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaomay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang na samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako ning udok sa buot sa imo o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso. Tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon, Nuestra Señora de Peña Francia. Nuestra Señora de Peña Francia.
Nuestra Señora de Peña Francia, magpamibi kita ki Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherak, asin ipamibi manyato an Ave Maria pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Agihan in mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina akan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan sa God sa pagngagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan sa God sa pagngagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan sa God sa pagngagdan niya mo. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami, umayherako na ina, Virhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahirake man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At amana an sa mong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, orog na itong nangangaipon nin sa mong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, orog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto. Nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya an isip asin buot, pamibian an banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayain ang kababaehan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na naguomaw sa imo, o inang Virhen de Peña Francia. Papagkanigoa o Virhen na makapag-umaw kami sa imo. Pamibi para sa ikasyam na aldaw. Mamumuto na Reyna asin ina niya mong Maria,
An sa imong pagkaina, nakakataonin kaginhawahan sa puso, asin nakakapag-ugma sa kalag. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña Francia. Natabangan mo kami na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kang Diyos na makakamhan, sa muyang kagurangnan, na madadangog mi an anuman na padaya sa samong hawak, asin kalag, tanganing makamtanya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos sa kadaihan na daing kasagkoran. Nuestra Señora de Peña Francia, dalit,
Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya tong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog na po para sa huring awit. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Masunod na po ang banal na Santa Misa.
Ngunyan, iyon ay kasyam na aldaw kan sa tuyang misa nobenaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Ang tema sa misa ngunyan, Maria, ina aning pakisumaro. Ang aldaw na ini para sa mga government as in church workers. Mga kaibahan po niyato sa selebrasyon kan misa, yun mga membros kan Our Lady of Peña Francia Association, as in Our Lady of Peña Francia Parish Pastoral Council. Ang sa tuyang choir, yung Peña Francia Choir. Ang sa tuya pong celebrante mayor, as in predicador, iyo si Reverendo Monsignor Noe Badiola, Papal Chaplain, former Rector of Basilica Minore and National Shrine of Our Lady of Peña Francia, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuan kan Santa Misa. Sa ngarang ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Cristo ang kagurang nanta. Ang paggamot kan Diyos asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntan sa tong makasalan, tanganing magkanig ko kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa tuwan Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Urawa
Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami, warasan ng mga maimbod sa imo, na nag-uugma sa pag-ampon, kanurog kabanal na Birhen Maria, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, ulikan sa iyang dalisay na tabang, asin magganigong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan, uli kay Yesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, na kaiba mo nabubuhay asin naghahadi, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni mga talinhaga. Ako an enot na linalang nin kagurangnan, an enot sa mga ginibo niya kay tong panahon. Linalang niya ako sa kapinunan, sa kainot-inote, bago nagpuon ang kinaban. Namundag ako kan mayo pa ang kadagatan, kan mayo pa man ang mga burabot nin tubig. Namundag ako bago ang kabukidan, bago ibinugtak sa tamang lugar ang kabubuludan, bago ginibo ni Diyos ang daga, asin ang kaumahan kaiyan. Enot ako, maski sa nainot na alpog, kang kinaban. Ituon ako duman, kan lalangon niya ang kalangitan, kan palibutan niya nin orisonte, ang ibabaw kan dagat. Ituon ako kan mga panganuron, ibinugtak niya sa langit. Kan bukasan niya ang mga burabod, kan kairaruman, kan itaon niya sa dagat, ang pagdulunan kaiyan. Tanganing ang katubigan, dai maglampas sa iyang pagbuot. Kan ibugtak niya ang fondasyon, kan daga. Nasa kataid niya ako, arog sa sarong arkitekto. Ako ang kaugmahan niya aro-aldaw. Asin sa atubang niya, ako danay na nag-uugma. Nag-uugma sa iyang kinaban, asin nawiwili sa katauhan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tuminindog ang reyna sa saimo to, nasasamnoan nin bulawan. Tuminindog ang reyna sa saimo to, nasasamnoan nin bulawan. Pagimaten aking daraga, hinga ikiling mo ang sa imong talinga, lingawan sa imong banwan, asinan sa imong ama. Tuminindog ang reyna sa saimo to, nasasamnoan nin bulawan.
mao, huguson mo siya. Nasaan sa imo kagurangnan, tumingindog ang reyna sa imo to, nasasamno nin bulawan, dadaraon sindana magmaasin magaya-gaya, pasiring sarong kanhade, pasiring sa deninda, tumingindog ang reyna sa imo to, nasasamno nin bulawan, tuminindog ang reyna sa imo to, nasasamno nin bulawan, nasasamno nin bulawan. Matindog po sa paghimatay ng banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan ikaanom ng bulan kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel sinugo kan Dios sarong banwaan ning Galilea na ngaran Nazaret. Sa sarong daraga na ngaran Maria, nakatalaan ng ikasal kay Jose, sarong lalaki nagikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulok kay Maria ang anghel da nga nagsabi, ang katuninungan mapasaimo, paladan na babae. Ang kagurangnan, yaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramon na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, day ka matakot Maria, hulita nawiwilihan ka kan Dios, mangingidam ka asin mga ngaki nin lalaki, Jesus ang ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahuro halangkawing Dios.
Itatao sa iya kan kagurangnan na Dios ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahadi siya sa kapag-araki na Jacob sagkod lamang. Ang sayang kahadean, mayo nin katapusan. Paanong mangyari ini na mayo man akong agom? Ang hapot ni Maria, nagsimbag ang anghel, mahilig sa imo ang Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuro halang kawing Dios, kaya banal ang ipapangaki mo na apodon aki kan Dios. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na da siya mangangaki, alagad nangidam siya, maski ngani gurang na nin marahay. Ngunyan anom na bulan na siyang bados, hulitamayo nin imposible sa Dios. Nagsabi si Maria, uripon ako kan kagurangnan, mangyari lugod sako, susog sa imong tataramon. Dangan, binayaan siya kan anghel. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ang sa tuya pong tema ngunyan aldaw, iyo Mary, Mother of Communion. Maria, ina nin pakisumaro. Kung ilip ngon tapuan tataramo na communion sa English, sa Bicol, kadakol pwedeng maging kahulugan. Pwedeng but sabihon, ina nin pakisumaro, ina nin pagkasararo, o ina nin kaburunyuga. Pareho pong but sabihon kaini. Ngunyan, kung hihilingon ta po, ang sarong ina, may hiling ta na nare-realisar ini gabos na sa iyang pagkaina. Kaya, limbawa, ang sarong ina, iyo po ang minasaro sa mga aki sa pagpangadyi. Siya nagdadara sa mga aki sa pagpangadyi. Kaya naramdaman ko kato, pag katong mga aki pa kami, maagdaan sa mong ina na marosaryo. Maduman kami sa sadit na altar, asin kami napangadyi. Kunyan, kada Domingo, dawa habo mo magsimba, gusto magkawat, alagad kinakaibuan magsimba, tawon hindi aanggutan ka. An ina minasabi, magsimba ka mo, masimba kita, brulos na kamo. Ano po yan? Pagpangadyi. Kung igwaning mga panahon na mga okasyon na kaipuhan ng pangadyi, sinasabihan kami pangadyi araw kaning intensyon. Kaya, kung ihilingon niya ito, iyo maninggibukan sa tong ina sa langit, Santa Maria. Tinitipong kita, tanganing kita, magpangadyi, tanganing kita mag-arang sa mahal na Diyos. Tinitipong kita, tanganing magdulok sa Diyos. Dinadara kita sa mahal na Diyos, asin sa sayang aki. Kaya ang prinsipyo ning pagkasararo, minahali yan sa attitude ning pagpangadyi. Kung ang dambang saro, nag-iisip para sa iyang kapwa o para sa iyang tugang, minimidbid na tugang, nagkakaigwa po ning pagkasararo. Ano ikadua? Ang sarong ina, nakikisumaro sa lambang aki niya. Nakikisumaro. Asin, iyan po hali sa puso na namumuot ng sarong ina. Kaya ang pagkamot ng sarong ina, dahil yan minapalain. Gabos yan, padangat. Kaya naputon man sarong ina, kung siyang padangat niya, masabi yan, gabos. Gabos niya padangat. Alagad, mas tinatawan niya ng atensyon si mga nangangaipo, si mga maluya-luya, halimbawa, si mga tikapo, sa mautang,
kay mama, kay nanay. Sa mga may problema, sa idudulokon, bakong gayo duman sa ama, kundi sa ina. Sa mga may pinagdadaanan, no? Sa mga nasasakitan, sa inadulok, duman sa ina. Itong mayong nakakaintindi. Mayong nakakaintindi. Si an ina nakakasabot. Kaya daw nga ni itong masabi niya itong may kasabihan baga, ngaya a face only a mother can love, alagad para sa iyang ina siya sarong magayon, sarong guwapo. Tano po, ninghuli-hali yan sa pagkamot ng sarong ina. Kaya, ikaw ka itong sarong hinapot na ina. Ngaya ang aki mo ngaya 16. Paano mo baya ngaya natabangan yung mga aki mo na 16 gamos? Paano mo ngayon na disiplina? Paano mo ngayon pinadarakula? Manan simbag kanina, ano daw ngaya yan? Kada ngaya pangaki ko nin aki. Garong yan, puso ko nadakula man. Kaya po sabihon, nasasabutan niya gabos, naiintindihan niya, nakakapagpasensya, ulit nadakula ang puso. Mas dakulang aki, mas nagdakula man ang puso. Kaya baga, iyan manan sa tuyang mahal na ina sa langit, daing pinapalain kan sa iyang pagkamot. Kaya magdigdi kita, limbawa, sa basilika, arwal daw may tao, arwal daw may nagsusungko. Ano po yan? Naghahagad tabang, may hilang, madumangkina. Igwaning problema sa hanap buhay, mahagad tabang kina. Igwaning nadidipisilan sa pamilya, may nagpapasaway so agom, o gayon so aki, madumangkina. Igwaning gustong hagadon para sa iyang sadiri o para sa iyang pamilya, madumangkina. Kaya iyang sabihon, ina nin pakisumaro. Ina nin pakisumaro, hulitan siya, namumuot sa gabos. Kaya, mga ina na yaong digdi, iyo po yan ang sarong bagay na dinahali sa ina, iyo yan ang sa iyang pagkamuot. Ikatulo, ano po ang ginigibo ng sarong ina? Sarong ina, nagbubugkos, binubunyogan gabos. Kaya kung may mga nag-iiwal, ano po, an parasaway, so ina, kung igwaning, dahil nagtitiinuhan na magtugang, bibisitahon kanina, kakaulayo. Kung igwaning na napapasala, ano po, sinasaway, pinaghahatulan, pagtatawan ng advice. Ano pa po? Urog na. Ipinapangadji, kaya ba yan? Kaya, iyo man yan ang gibokan sa tuyang mahal na ina. Sa langit, kaya mga panahon na pinapagirumdum kita, kung sa tong mahal na ina, minaaparisir, may pinapagirumdum yan sa tao na napaparayo sa Diyos, nagkakasala, nakakalingaw magpangadji, o kunday kinakaipuhan ng konversyon. Kaya baga, sa mga lugar na yan, sa Lourdes, sa Fatima, ano po, asin sa iba pang lugar na kung saan siya nagpahiling, pinapagirumdum kita. Lalo sa mga napariwara, asin si mga naparayo sa Diyos, na ikarani, asin magbalik loob, makisumaro giraray sa mahal na Diyos. Kaya kung hihilingon po niya ito, inigabos, minapatunay nan sa tuyang mahal na ina nin pakisumaro, ina ning kaburunyugan, ina ning pagkasararo. Totoo, siya, ina ni Jesus, ina kan ikaduang persona, mahal na Diyos, alagad ina man yato siya gabos. Kaya bako siyang sa luwas kang simbahan, siya nasa laog, asin, siring man.
ining mga paghinguha niya to, tanganing magkaigwa ning mga saradit na kristyanong komunidad. Sisay puan prinsipyo diyan na kung saan inaarang niya to, nagigiya sa satuya, asin nagpapagirumdom, nag-aarang, nagpapangaji. Iyo puan sa tuyang mahal na ina. Kayan, din niya to paglingawan ang lugar ni Santa Maria sa satuyang puso. Ngunyan na selebrasyon kan sa iyang kapiyastahan, na kung saan iniyang orihinal na harong nin satuyang mahal na ina. Dahil niya to halion sa satuyang isipasin puso, an siring man, pakisumaro sa iya, pagmitbit sa iya, satuyang pamilya bilang tunay na ina. Ulit tamayo ning sisay man na harani sa Dios. Harani ki Jesus na sa tong kagurangnan, kundi an sa iyang mahal na ina. Asin kita pinapagiromdom pirmi, nagibuhon an ipinapagibo sa satuya. Asin na kita maglakaw, magsaksi sa iyang aki. Kaya ina ning pakisumaro, ina ning kaburunyugan, ina ning pagkasararo, ipamibi mo kami. Matindog po. Sa pagtapos niya to kan nobinaryo, sa kaumawan, kan sa tong ina, Nuestra Señora de Peña Francia, idolot niya to sa Diyos amang makakamahan, ang sa tong gabos na mga pamibi, orog na para sa mga lideres, asin mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa Leo, asin sa tong Obispo Alexandro, sa gabos ng mga obispo, klero asin religyoso, tanganing siring sa pangatamaan ninda, San Jose asin Santa Maria, kay Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo asin pagkamaimbod kan mga lideres, asin mga nagtatrabaho sa gobyerno. Mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa tong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog kang banal na pamilya, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos, humanos asin ang karahayan, kan kagabsan, mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyuga ang sa mong pamibi. Para sa mga lideres asin mga nagtatrabaho sa gobyerno, orog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pagalaman asin kakundian, huli sa kapobrehan, kailangan o pagkabaranga, asin iriwal, lugod makaawas sa saindang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang, kan banal na pamilya, mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, na orog na nangaipo kan sa tong mga pamibi, orog na kan mga miyembros kan sa tong pamilya, mga katod asin para surog, na nainot na sa to, mamibig kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Warasan sa samong mga pamilya, mga magurang asin kaakian, o Diyos na kagurangnan, ang buhay ning danay na pagmangno, pagkamuot asin paggalang, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya, kanyo Karistiya.
Magpamibi ka mo mga dugang, tanganian sa kuwas sinan sa indong atang, baka kumandugod kan Diyos amang makakamahan. Ako ang maligod, kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan ay sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangan, hilinga ang mga pamibi, asin mga dulot kan sa imong paratubod, na atang sa pagrumdom ki Santa Maria ina kan Dios, tanganing magin maninigo sa imo, asin magwaras sa imo kantabang nin sa imo pagbalukat, puri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, nitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santo, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkahirak, kan duungawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas ning tao, an aki mong si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbot mo na makasanong sa inda an samong mga tingog, sa kaugmahan in mga magkairiban na nagsasabi. Malod po. Kagurangnan, ikananggadang banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluwiban sa God sa pasyon, nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos nan sabi, magakho kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paghibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadaan asin pagkabuhay diwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, singkalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangdan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papas si Leon, asing kan sa mong obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong bagin kairas kan buhay na dayang kasagkoran, magaumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhal, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kita na magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Cristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa indo, kari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod gan sa imong simbahan. Asin papagkani kuha na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan po ka morning katuninungan. Katuninungan, mapasaindo. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, padadan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumaya.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita, kaguranan kaming pinabasog kan mga nakakaligtas na sakramento, nagngangayo-ngayo, namimibi sa imo, na kaming nagrumdom sa paggalang Gibirhen Maria, ina kan Dios, pagkanigong danay na makamati kan bunga kan sa imong pagtubos, uri kay Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Pamibi sa ikasiyam na aldaw. Mamamoto na Reyna asin ina ni Among Maria, an sa imong pagkaina, nakakatauning kaginhawahan sa puso, asin nakakapag-ugmakan kalag. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, Nuestra Señora de Peña Francia, natabangan mo kami na mga nag-uumaw sa imo. Nagsasarig kami sa kapangyarihan kan Diyos na makakamhan sa muyang kaguranan, na madadaog mi an anuman na padaya sa samong hawak asing kalag. Tanganing makamtan niya mo ang tunay na kaugmahan, nagikan sa Diyos, sa kahadian na daing kasagkuran. Nuestra Señora de Peña Francia, maawit po kita kan salve kay ina. Matindog po. Salve Regina. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni picamur remissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, vi gloriose Virginis Matris Maria, corpus et animam, ut ignum Filii Tui habitaculum efficim ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione lettamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium mani et semper nobiscum. Mato ka po muna sa lipat na panahon. Sa ngaran po, kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Asingan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ng gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo para sa kaumawan ka sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat sa gabos na nagpamisa at sinagdolot sa misa ngunyan.
Siring mga itong nagisumaro sa tuyang misa sa paagikan sa tuyang live streaming coverage. Salamat sa mga miyembros kan Our Lady of Peña Francia Association, as in Our Lady of Peña Parish Pastoral Council. Salamat man sa mga lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, collectors, social communication and media ministry, as in mga sakristan. Siring man po salamat sa Peña Francia Choir sa saint na pag-awit sa liturhiya. Orog sa gabos, salamat kay Reverendo Monsignor Noe Badiola, Papal Chaplain ng Satuyang Celebrante Mayor, asin Predicador. Matindi po ang gabos para sa uring benisyon. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!